JCMP konsidera Timor-Leste iha nesesidade duni atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL. Hafoin iha kuarta liubá, Parlamentu Nasionál realiza semináriu revizaun Konstituisaun RDTL, hodi halibur hanoin husi entidades oioin, tuir organizasaun naun-governamentál JCMP, Timor-Leste presiza duni atu halo revizaun ba nia Konstituisaun. Koordenadór Unidade Observasaun Parlamentár JCMP hateten, Timor-Leste nesesita revizaun ba Konstituisaun RDTL, tanba iha lei balu ne'ebé la funsiona ona, no mós iha mós asuntu balu ne'ebé presiza regulariza iha Konstituisaun. Sin, konkorda absolutamente, tanba ami iha relatóriu ne'e antes molok Parlamentu hanoin ne'e, ami, ita-boot sira bele haree ami relatóriu anuál kona-ba Parlamentu Nasionál ne'e. Ne'e iha títulu ketak ida ami tau kedas revizaun ba Konstituisaun. Propoin tiha ona, ami halo tiha advokasia, inklui iha audiénsia sira ami aprezenta ba sira. Jadi ba komisaun ne'e, ami dehan ita presiza halo revizaun ona ba ita-nia Konstituisaun. Tanba ami hanoin katak importante atu halo revizaun ida-ne'e, la'ós kestaun de tempu, maibé kestaun nesesidade. Iha ne'ebá nesesidade ne'e ami atu haree dehan katak primeiru maka ita-nia artigu balu ne'e iha ita-nia Konstituisaun ne'e ita konsidera mate. Nia mate tanba ne'e ita la uza nia. Ha'u fó ezemplu ida maka artigu 162 kona-ba CVR, Komisaun Verdade, Amizade e Rekonsiliasaun ne'e. I artigu ne'e fó kompeténsia ba CVR atu halo servisu de rekonsiliasaun. Ho ninia kompeténsia regula iha Regulamentu UNTAET númeru 10/2001 ne'e. Iha ne'ebá, ita haree katak Regulamentu UNTAET, i CVR ne'e rasik mós, to'o agora nia ezisténsia instituisaun de'it mós la iha ona. Momentu nia eziste, nia lei atribui ba nia kompeténsia, iha períodu balu, nia termina ona nia servisu, i depois, ho ninia rekomendasaun sira agora ne'e, CNC ne'e realiza husi rekomendasaun de CVR ne'e rasik, institusionalizasaun. Ne'ebé CVR agora la iha ona, nia la hala'o nia knaar ona. Entaun, ita-nia Konstituisaun sei hakerek ida-ne'e kona-ba saida? Nia ita la uza ona, nia mate ona. No mós iha artigu balu ne'ebé ha'u la mensiona ne'e, maibé iha ami-nia relatóriu mensiona kompletu, ami mós hanoin fali, iha ami-nia relatóriu anuál 2025 ne'e kona-ba Parlamentu Nasionál, ami sei nafatin mensiona artigu sira ne'ebé presiza hasai ona husi ita-nia Konstituisaun ne'e. Ne'e mós, ami sei aumenta tan, iha hanoin balu, iha nesesidade atu haree deskobre tan artigu sira ne'ebé em termos de implementasaun, bele kria konfuzaun ou kria problema. Ida-ne'e mós ita, kuandu se nia kria konfuzaun, presiza atu hakerek klaru, iha alterasaun ka revizaun ne'e presiza halo klaru, labele atu mosu konfuzaun, ne'ebé konfuzaun ne'e bele kria problema, iha balu mós bele kria problema kedas iha ninia implementasaun. Depois iha mós artigu balu, artigu lae. Iha mós asuntu balu ne'ebé presiza regula iha Konstituisaun. Atu bele fó pezu ka liu ka iha ninia kestaun ka asuntu ne'e. Por ezemplu, ami mós konkorda iha semináriu ne'e, se iha partisipante balu mensiona mós liga ho oinsá Konstituisaun ne'e bele regula kedas ka inklui kedas Defensoria Públika Jerál ne'e iha ita-nia Konstituisaun, tanba iha parte de setór judisiáriu nian, por ezemplu, ne'ebá iha tribunál, iha Ministériu Públiku, iha ona advokasia, advogadu privadu, maibé Defensoria Públika la iha. Agora, instituisaun ne'e, nia knaar importante la halimar, tanba lei atribui ba nia knaar ida atu bele reprezenta be arbiru, ou reprezenta ita-nia komunidade sira buka justisa, ne'ebé iha kbiit ekonómiku la iha, la iha osan. Entaun, instituisaun ne'e nia papél importante la halimar iha setór judisiáriu, prosesu judisiáriu sira, atu asegura be ema nia direitu asesu ba justisa. Bele inklui kedas ne'ebá. Ne'e mak depois iha lei espesífika, espesiál sira ne'e bele trata kona-ba nia servisu. Aleinde ne'e mós ita haree katak durante ne'e ita-nia problema iha be sistema, iha setór judisiáriu ne'e, iha mós liga ba lejizlativu, la'ós judisiáriu lae, liuliu liga ba lejizlativu nian ne'e, lei sira ne'ebé halo revogasaun ne'e, depois liga liu ba lei sira trata kona-ba ema direitu, liberdade ho garantia sira-ne'e. Tanba iha prinsípiu ne'e, ema direitu, liberdade, garantia ne'e, ne'e labele prejudikadu ka labele halakon. Ema ne'e mak ema bolu dehan seguransa jurídika ne'e. Se kuandu ita iha sistema jurídiku maka funsiona hanesan ne'e, kuandu polítiku sira halo lei ida, depois revoga lei seluk, depois ema nia direitu sira ne'ebé anteriór lakon hotu kedan, ida-ne'e la seguru iha nasaun, ida-ne'e labele. Ne'e bolu seguransa jurídiku. Entaun, ita-nia Konstituisaun ne'e di'ak atu inklui kedas buat ida direitu adkiridu ne'e. Lei atribui direitu ba ema nian. Koordenadór ne'e mós konsidera sistema semi-prezidensialista sei ideál ho situasaun atuál Timor-Leste nian. Tuir ami observasaun kona-ba ita-nia sistema ida agora ita uza semi-prezidensialista ne'e, ninia vantajen mak ne'e. Iha sistema ida-ne'e, nia em termos de buat ida, ema nia lian ne'e ema dehan check and balance, ka ekilíbriu polítiku entre ita-nia órgaun soberanu ka podér polítiku sira-ne'e, ne'e forte. Forte tanba sá, liuliu entre podér lejizlativu ho ezekutivu. Ninia forte ne'e tanba governu ne'e forma liuhusi eleisaun parlamentár. Entaun sira rua iha dependénsia boot la halimar. Signifika katak governu tenke ser iha responsabilidade ba iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu mós iha devér ka obrigasaun atu tau matan ka halo fiskalizasaun ba servisu ba governu nian. I inklui mós nia orsamentu, mós presiza votu konfiansa husi Parlamentu, se lae labele. Wainhira Parlamentu la fó votu, la aprova nia orsamentu, automátiku governu monu. Entaun, sira nia be servisu ka, em termos de buat ida be halo supervizaun tau matan ne'e di'ak la halimar. Mas preferénsia, se husi ami JSMP, ami hanoin semi-prezidensialista ne'e sei di'ak hela. Mas ne'e buat ne'e desizaun polítika hotu. Ne'e ita sosiedade sivíl, komunidade, povu, ita hato'o ita-nia opiniaun, konforme sira polítika ne'e maka sei halo desizaun, sira mak sei deside. Rekorda katak Konstituisaun RDTL rasik ezije katak revizaun só bele halo ho apoiu husi dois terços husi deputadus ne'ebé efetivu, ne'e signifika kompozisaun Parlamentu agora daudaun, bankada governu presiza iha konsensu ho bankada opozisaun. Ekipa kobertura, GMN.